Qankuna yachaykichischu maskachus cuestasan Señor Jesucristota siguiyta, paypaj llanninpi kananta? Qan yachaykichu niraj kutichikunapaj noqanchik ñawirispa kasun Diospaj qhelqasqanta. Hinallataj niwanchik kay libro de Lucaspi 14 chantapis 29 nin ajinata. Qankuna niychik tapukuychik maska cuestanman uj torre oqhariyta? Acaso qankuna manaraj tiyakuykichik calculanaykichikpaj maskachus cuestasonqachik chay torreta oqhariyri? Chay hinaman hinataq qankuna tapukuykichik ari qolqay alcanzawanqa t'ukuychanaypaj nispachu? Ari. Niraj noqanchik nimata oqharispa wasinchikta o imata rantispa noqanchik tiyakunachik tiyan icharis calculanapaj maska precioyuqchus chantapis maska qolqeyuqchus kasani noqa sichus rantiyta atisaj manachus. Kaypi noqanchik uj yachayta orqosun. Jesucristo tapusarqa kaytaqa nispa alcanzasuykichikchu kay torreta oqharinaykichikpaj qolqeykichikri? Kayta payqa nispa niwanchik sapa ujninchikta maska precioyuq sigui Diosninchiktari? Alcanzawanchikchu qolqenchik paypaj puriyninpi kananchikpaj? Ari manachu. Sapa ujninchikqa wasinchikpi kutichikuna tiyan, pero payqa niwanchik kay hinata munasqa kuyamasi. Pichus noqapi puriyta munaykichik chayqa qankunaqa q'ipinaykichik tiyan cruzniykichikta nisqa. Sichus qankuna mana chay cruzta q'ipiykichik chayqa mana atiykichikchu kayta discipulusnin nispa. Hinallataq niwanchik sapa ujninchikta. Pichus mana dispuesto kasan kay pachapi thaskiyta, correyta, brincayta, Diospaj llanninpi chayqa mana allin cristiano kanmanchu. Porque Diospaj llanninpiqa mana kusikullaychu munasqa kuyamasi. Llakiykunasta noqanchik tarinchik, wañuykunasta a veces, pero chantaqa sonqonchik ukhuqa tapukun nispa, imarayku kay pasan? Acaso mana kawsasani Diosninchikwanri? Ari, Diosninchik noqanchikpi kasan, pero cristiano kayqa mana librawanchikchu chaymanta. Pero ujta nisayki munasqa hermano hermana, paywan kawsaspaqa tukuy carganchis llaphayan, paywan kaspaqa tukuy q'ipinchikta payqa qichuwanchik niwanchik ama llakikuychu, khuska kaypi kasanchik, ima llakiyta wañuyta noqanchik khuska apasun, mana sapaykichu kasayki nispa. Chayqa yachayqa aswan valorniyuq kasan noqanchikpaj. Chayman hinataq Diosninchik niwanchik kunan p'unchaypi, noqa qankunawan kasaykichik, mana qolqeta nima qankuna paganaykichikchu tiyan, porque wawayqa Jesucristoqa pagaña, crucificasqa payqa wañurqa. Chayman hinataq qankunaqa aceptanaykichik tiyan niwanchik, munanaykichik tiyan puriyta kayllanita. Entonces, sapa ujninchikqa munanalla tiyan, chay precio kasan noqanchikpaj Jesucristota usqayta purinapaj llanninta. Munasqa hermano hermana, aska yachayta noqanchik orqhonchik Diospaj qhelqasqanmanta. Chayrayku animayki, kay pachayki sapa p'unchay rich'arinaykita khuska kicharinapaj ñawirinapaj devoción matutinanchikta. K'aya watejmanta watejmanta tinkunarikusun k'ayakama.